dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo, kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgadan ni Apo Jesus dayta, iti suna ket naibartay, ket nailansay di cross. Ti Diyos iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw. Pagpadgen nga kakabsat, naimbag nga aldaw panaginanayo amen. Agyaman tayo iti gundaway nga inikkan na tayo man ni Apo Jesus iti panawan, iti tiyempo nga ripaswan iti leksyon tayo iti daytoy nga lawas. Sapay kadita iti panang ripaso tayo daytoy eleksyon, mangted kada tayo iti inanama, karedked, ken panang kita nga nananay, noon niya dagiti na espirituan nga masado tayo, dahito nga adal tayo. No sa di naman tayo nyo, ay tayo nakabsat, agbiboy ka man ti Facebook, ada kayo ti unag iti pagdangan nyo, ada kayo ti unag iti kapilya. Iabrasa mi kada kayo iti pamindisyon niya po Diyos, kung sapay ka dito, dahito nga aldaw nga panaginana. Mananam tayo iti inana, nga adda ken Kristo. Agyaman tayo mo, dito gundaway, Pastor Benjay, ti kadamanan nga panangripaso, iti daytoy nga leksyon, Pastor. Kablawang kayo met, kaya te nagagayem ken kakabsat, iti nagasat nga aldaw panagayna na tayo amin sapay kadi. Ta daytoy nga leksyon tayo, iti daytoy nga lawas, ket mangitid manen, iti inanama, nga datayo kakabsat, ket uray pay sang sangwen tayo, dagiti na duma-duma nga dukot ti biag, ket adda nga mapalyagipan tayo, kadagito nga adal tayo, ket mabendisyonan tayo. Amen kakabsat. Ket sagbay tayo kabsat nga agadal, dati paulo na tadalan tayo kadagiti estranghero, kadagiti ruangan tayo. Ay siya sino da kadidagitoy, iti nakabsat. Ket anya iti kababalinda dagitoy. Ket kasangwana da ita nga panagadal tayo, kidawan man kini Pastor Benjay, iti panangidalan na iti kararag. Agkararag tayo ay ito na agyaban kami Apo iti daytoy nga agsapat ti aldaw mo na santuan. Amabalin mi Apo nga ripaswen kinimdengan dagitoy nabalitukan nga sursuro nga kayat mo manin nga mamuan mi iti daytoy nga aldaw. O Dios, dawaten mi kadi tinananay at tulong tinasantuan nga espiritu. Nga isu kadi Apo ti mangin papumutek-tek kada kami dagitoy ngkam adalen. Tapno ti kastaw Dios, ket maawatan mi idangan anay, ken may aplikar mi met dagitoy, iti kabibiyag mi, bayat nga gururay kami, iti may kadwa panagparang, ti anak mo ni Jesus. Pakawanan da ka maapo nga rod, iti anyaman na babak ti basol, nga naramidan mi, dagitoy man, ket naramidan mi, iti panagaramid, panagsaumi, ken panagpanpanunot mi Apo, ket pakawanan na kami. Idalan na kami met kin Pastor Marvin, iti panangi panguna mi, iti daytoy nga leksyon mi, iti daytoy nga lawas. Ket madan kami kadimot iti siri ba nagapukin ka tapno ti kasta, maimaldit kadagiti puspuso, ken panpanunot dagiti kakabsat nga agdingeg, dagitoy nga adal nga kayat mo nga man mi. Ala Apo denggem dagiti kararag mi, iya po tadawatin mi daytoy, itinaga ni Apo mi Jesus. Amen. No, kitkitan tayo Pastor Benjay, ay ito nakabsat, iti libro iti Deuteronomio. Dito ikat ipakpakita na pa ikada tayo. Iti kinapatag, dagiti gangan night, dagiti ruruangan tayo. Anya laki din, tauray da ito ikat iyalikaka, iti libro iti Deuteronomio, ay ito nakabsat. Ket da ito, dalin tayo, kasano tayo mo nga iyalikaka, dagiti ganganat nga adda ka dagiti ruangan tayo nga lumabas dagiti makapulapol tayo sa ano tayo nga ikan iti kinapateg na daytoy kabsat. So bindian niya kadi iti pakaipunganan iti adal tayo iti daytoy nga lawas. Daytoy ket masarakan iti Deuteronomio 10 versikulo 19. Anya iti sarseritain na Pastor Benjay. Kuya na ditoy kaya't kuman abasan Pastor. Ti kunan nakit
iti 10:19, gapuna ayatin nyo tigangganaet, tanagganganait kayumet iti daga nga Egipto. Kita masura, anya iti italtalmag na. Kuna na dito ay nagabsat niya. Gapuna ayatin nyo. Kasmanday tigat may isa nga bilin. Bilin, Pastor. Ayatin nyo, kuna na, dagiti gan-ganait, tapay, napadasan nyo mo, tinagbalik nga gan-ganait, iti Ehipto. Iso ano, kita dito ay nakabsat, may isa nga bilin daytoy, nga iso iti inbaga, niya po Diyos kadagiti Israelitas. Daytoy iso ti nang runa, nga iso iti panagayat tayo kadagiti kaaruba kas iti panagayat tayo iso nga mawatan tayo Pastor Binding ayatan tayo iti gan-ganait kay batugan na daytoy dayjay panangayat tayo met iti kaaruba tayo nga kas panagayat tayo iti bagi tayo Pastor Binding. Uwan, Pastor. Ket ibagbaga na pa'y kada tayo kakabsat ti dayjay ngay kunkuna na nga patag iti linteg. Ito'y kung kuna na jay na praktikalan nga panaka i-apply dagiti linteg a masarakan tayo ija Jeremias 31 versikulo 32 ken 33 Pastor. Kita na kilantay man niya ti kunana ta daytoy no malagi piyo ay tanakabsat Jeremias daytoy idinaglabas eleksyon tayo. Binasa tayo mo nun dito ito nagkapsat. Nga itilinteg ket hanan nga naisurat kadagiti tap-tap iti bato nudikit di naisurat kadagiti api kadagiti puso tayo. Anya nga diti sarsaritain na dita. 31, 32, 33. Kunan na dito ikakapsat. Iti 31, iti kapitulo 31, 32, ket adda mabasa ko na, saan akas idi iti tulag nga inaramid ko kadagiti ammada, idi aldaw a panangibilin ko tapno, aunik ida iti daga iti Ehipto. Daydi atulag dinadail da, sino nang dadail? Isuda, hanga ti Diyos. Nupay siyak idi ti asawa lalaki, kadakwada kuna ni Hiuba. Iti 33, Pastor, kuna na, ngem daytoy ti tulag nga ramidak toy ti balay ti Israel iti kalpasan dagiti ngaldaw ko na ni Hiuba isaad kunto ti linteg ko iti unegda ket isurat kunto ti puso da ket syakto ti Dios da ket isudan to ti ilik. Kita niyo ay nagabsat anyan nga naglatak daytoy panangibila iti libro ti Jeremias. Dayti kunana dito ay nagabsat katanya isaad kunto itilinteg ko. No, ibaga na nga isaad Pastor Benji, daytoy ket ipanekna. Ken saan lang nga dayjay, no dikiti ko na isura ng tupay kadagiti puso tayo. Apay ti bagbagati dito ito nakabsat. May isa kadagiti may mutektekan tayo ditoy. Amang ted kada tayo itinananay, akay papanan dayjay linteg. Saan lang nga may surat di antipuso tayo, di panunot tayo, Pastor Benito, di daytoy, mayan ninaw, dayjay na praktikalan nga kababalin, iti maysa a mamati. Mamati. Ket dayta nga na praktikalan, nga panangipakita, iti maysa nga mamati, dayjay linteg nga datoy uneg na. Nga iso ti surusurutan na, nga iso ti pagpanagtungpal na ti bilin, ket daytoy maipakita, mayan ninaw, iti panang taripato, kadagiti gan-ganait Pastor Benji. Pastor, kaya't kuman nga na yun at ibagbaga na kit, apay nga kasapulan nga ibaga ni Apo Diyos, kuna na kit dijayen lintig na adati puso tayo. Laglagipan nyo kakabsat, nga dayjay puso, iso ti pagtaudan iti ayat, kakabsat. Iso nga, dayjay met puso, iso ti pangimalditan ni Apo Diyos, dayjay lintig na kakabsat. Dadajay ayat kin linteg ti Diyos agkadkadwa ng amin Pastor. Isu nga kuna nakit daytoy tibilin isut gapuna kuna na jay paset nga mayolo tayo therefore kuna tin English
Isut gapuna termino iti linteg daytoy law kuna tayo termino nga kuna na isut gapuna nga ayaten yo dagiti gangganaet kakabsat kasano nga rod nga ayaten tayo dagiti gangganaet kakabsat isu nga intoy buksilan tayo damdama maadal tayo no kasano ti panangipakita tayo kakabsat ti panangayat tayo kadakwada gaputa ti Diyos, imaldit na tilinteg na kadagiti puso tayo, kata ito'y puso tayo, agayat, kadagito'y nga bilbilin ni Apo Diyos. So, kung ito'y hindi magbaga na, Pastor Binti, nga, dahito'y katiso na di pan nakakugit iti puso. Puso, paso. Tayo di, makugit na, iti kodin lang nga kinuwar. Ngayon, italtalwag na teleksyon tayo, apaman nga ti maysa nga mamati, maimaldit iti linteg iti puso na, may surat kadagiti taptapi iti puso na iti bato. Juan pasaw. Ay ito nakabsat. Iso da ito'y, dahil pan nakakugit iti puso, kung makugit iti puso, dahil ito'y kat pan nakakonverter, Pastor Binjay. Juan pasaw. Nga, mabalintay nga traktuan, dagiti gangganaet, nakas may sang kabsat nga lalaki, yung kabsat a babae. Tapay, dahil ito'yan, dahil paset da dilintag, nga i-aplikar tayon. Oho, correct. Yeah. So nga, nagmay tayo na nagabsat, no, dahito iti kay bugasan na, dahil panagtungpal tayo, panagtulnog tayo kilintag, kit iso dahi dayan panangyalativ tayo, paboriraw tayo, dahi kinasayaat iti maysa nga mamati. Dahi gan-ganait, saanan nga mariknada, nakasgan-ganait da, no apay, nakabiroktan iti pudno nga kabsat nga lalaki ken babae ken Kristo nga iso iti mangtaripato kadakwada. Mo Pastor Benji, ito na kabsat iti may nga karit kada tayo. Well, basta karit kanyak, may nga karit kada kayo ay na kabsat. No sa no tay nga tratuan daytoy ganganait nga adda kadagiti nagbabaitan tayo. Kaskuna na pa Pastor iti 16. Makuna naman kat kugitin yung arod nga ikaten ti abong ti puso yung kuna natin. Tagayam no, adda dagiti na abong iti puso tayo, nakudrep kuna tayo. Saan nga natarnaw? Ay kat sana mo dahi ti agayat. Isu nga masapul ang makugit kung kuna na Pastor gayam. Isu nga kuna nakit, kasi di pan nakakugit, isimbuluan na gayam, ti pan nakakugit dagiti puso maikat dagiti abong na kakabsat. Dajay nakudrep apa nagpanpanunot tapno maayat tayo dagiti kakabsat tayo. Ngamin ta idi panawon iti Israelitas Pastor, ada dagiti kapanpanunutan nga no estranghero ka ay ket saan da ka nga maibilang ijay tribo da. Isu nga ilaksid da ka. Ngem kuno ni Apo Dios ket saan laglagi pen yung estranghero kayo met idi, ganggan naet kayo met idi. Kasjay kakabsat. So nga dayto nga rod ang balakan Pastor Binyanya itipan na kayo salakan saan laeng nakaalad kadagiti mamating Adventista. Juan Pastor, correct ta. Iti ruwar iti alad Adapay. Dagiti ganganay. May bagati ganganay dahil nakabsat may sa dagitoy dagiti agbirbirok iti pan na kayo salakan. Correct. Kit ang mga naita nakabsat nga dayta nga ganganay agbirbirok ti pan na kayo salakan si kakabsat iti instrumento tapno iti kasta mayalati mo dahil damag iti pan na kayo salakan. Lakit dia. So nga no kita dahil na nakabsat ni bagati ang estranghero madamdama sa kaysaan to dagiti ang estranghero ay na nakabsat winugan ganada ito iti ganganad nga madal tayo ay na nakabsat isuda jay tao nga agbirbirok Pastor Binji iti pan na kayo salakan. Tapay ganganad ditoy na lubungan nga basol ket datayo ang nakatakwatan dahi nga kinapudno. O Pastor. Taripatpuan tayo dahi ganganad nga agbirbirok iti pan na kayo salakan mo Pastor Binti. Pudno launay dahi kakabsat. Isu nga alakit palagip kada tayo kakabsat dayto nga ibagbagana nga masapul nga yaten tayo met dagiti gangganaet nga da kadagiti ruangan tayo. Ket mapan tayo nga roden Pastor di kung kuna tayo nga kasano dagiti panangayat tayo kadagitoy nga gangganaet aya. Kasi ano tayo nga makita iti kadawan na nga nalatak asaritahan iti Deuteronomio.
Dahil man hindi ko na pastor, ijay, Deuteronomio 10, versikulo 18. Kuna na ni kakabsat, iso aram natin na ti kinahustisya kadagiti ululila kinbalo. Ket ayaten na tiganggan na iti panangited ti taraon kinpagananay. No, dito ay ito na kapsat, sinaggay sana, Pastor Benji. Dahil jay katao nga ganganag, siya sino da? Sino da? Owen Pastor. Umuna nga kinagkakuna na dyan na kapsat, dagiti ulila. Awanan amma. Yeah, awanan ti amma, kastamot siguro anak, saan, awan ti adamana, awan ti nana, winuhan, aday nana, awan ti mana, wino talaga nga awan. Awan ti ama, ulila. awan ti anak. Ina. Dahil ti Tagalog, kuno na, ulilang lubos. Ulilang lubos. Na, ay na nga kakabsat. Dahito'y day ladawan na, dagiti ulila. Kit ko na, dahito'y kat taripaktuan tayo. Anyan, may isang akari dahito'y ay na nakabsat, iti iglesia. Kasi ano ka nga magtaripato, Pastor Benji, ka panahumot iti pandemic. Yung may tanakabsat, lukit kita tayo dito'y, dagito'y nga ulila. Kasapulan nga mataripato da. Tapay, ti Diyos kat ayaten na ida. So nga gawin, dito kapadasan tayo Pastor Benji na minsan, nagbalin tayo nga ulila, igapo iti baso. Well, Pastor. Yeah. Na nawalan tayo ti ama, nawalan tayo ti anak, gapo dayjay panang pilit nga panang pusot, panang sina, ti basol, kada tayo. So nga nagbalin tayo nga ulila, napadasan tayo ti kasjay, ay tayo nakapsat. Iso nga, anya taramidon tayo. Yeah. Mang taripato tayo dagiti ulila, nga dagitoy kat agberbero da, iti nasinged nga ama, nga iso nga wan sa bali, iti ama tayo nga sa dilangit, Pastor Benji. Malagip ko dajay ko ng Pastor itatay, nagpintas man dajay ko ng theological implication na dagitoy nga, dagitoy gayam maisina tayo iti ama, wano, maisina tayo kini Apo Diyos, agbalin tayo nga ulila kakabsa. Ijigayam ti kung kunana dahito ka may isa nga ibagbaga na pa. No maisina tayo kini Apo Diyos, agbalin tayo nga ulila. Kastamot nga, kung kunana pa dito yung amin, Pastor, kat ada dagiti balo. Laglagi pa nyo nga dagiti balo kakabsat kit. May sadaman nga, haan nga may ikan importansya idi. So no ibagata nga balo, Pastor, either dadi asawa ng lalaki. Natay. Pino saan, di babae? Natay. Natay mo, nung ayawan asawa na. Baak. Di jayan ba? So, iso nga, ibagana pa dito'y kakapsat, nga, dagito'y balok at masapul nga, ikan met ida iti pateg kakapsat. Ayaten tayo ida. Numampay bilang idi, panpanawin, akastoy. Iso nga ipanpanagat-gat ni Apo Diyos ngay kadagiti Israelitas, nga ayaten nyo dagiti balo. Taapay, kitain nyo dagiti kasasaad da, ibagbagana nga, dagiti balok at kaslangay, maisinsina da idagaputa, nung amin natayan kan ti asawa, kaslangay nga, di pan nakatay ti asawam, kit kaslangay lunod, kerskin ka, gaputa, natay di asawam, nang runa ti pan nakatay na, kit di jay nadamsak ang ipapatay, kit kaslangay nga, di jayan ti puon, na ibagada kit maayo itaka, ta, hangkang nga mairamang-iramraman iti panakailunod. Kasi Pastor ngamin ti kung kunada. Iso nga kuna ni Apo Diyos palagip na nga ayaten tayo dagiti balo nga. Iso nga Pastor Benji, iso nga ti iglesia tayo nga rot, adamat ti ministry nga aramiden da kada itoy. Juan, Pastor. Yeah, taon iti kastagad makipagrik na iti church, dagito ket saan da nga mabaybayan. Baybayan. So nga no iti iglesia yung ito nakapsada, dagito balo, nga stoy ket lalo no panahon iti pandemic, ket awan iti mang tulong kadakwata, dito yung panahon nga iti iglesia, ket administro kadakwada, mabalim nga mapaladawan iti makan, padituan, wino anyaman na iti nakapsat. Ta, daytoy iti bagbaga ti nasantuan ang kasuratan. San lang nga dayday, no di kiti oray pa dagiti napanglaw. Juan, Pastor. Niya. Dagitoy, ket dagitoy ket isuda dagiti estranghero. Isuda dagiti ito dagiti gan-gan na. Yung naduduwa maggimin natin nakapsat, napigsada,
Hindi kaya mo tagpalamad. Ang pagpalamad, hindi mo kayo iti agtrabaho. Yung numan pa'y kadyado na kapsat. Daduma gamin, arami doon na pa'y dito yung kung wala daduma, lalo na nagtagpalpalamang, dati bibida nga anak da. Diyan ka muna, yung tipatumar da dyan anak da, tamang rin na pudo, dalam mes, makita ka, nadalo na dalatang, ay da na kapsat. Dagito yung oray pa'y dagijay, maisinsinan, the outcast. Nga ikisusyudad. Dagiti kunata yung panarita tayo tilukano, bagtit kung kunata yung dagito yung may sapay dagito yung kakabsat. Nga dati buong ti ulo na numaminsan sa anon nga kan iti importansya, pastor. Well, malablabsan na tan. Kaya oray pa dagiti orpan, dagiti ubing, nga awan dagiti naganak na, dagiti ay nakabsat. Dagitoy dagiti mabalin at aripatuan nga pagministruan ay nakabsat iti iglesia. Apay, Pastor Bidya, niya kaditi rason. No, apay nga, kayat niya po Diyos nga ikanta iti patid. Nino pa nagministro, kadagitoy nga outcast iti society. Winugan Ganait, noon, Pastor. May isang nga rason, kastoy man ti kunana iti leksyon tayo. May isang nga rason kit kunana gaputa ti Diyos ay ayaten na dagitigang ganait kakabsat. Saan nga mangidumduma iti Diyos? Numan pa isuda ket napanglaw, numan pa isuda ket balo, numan pa isuda ket ulila, numan pa isuda ket kunatayo nga dagitoy nga urpan, wenno nyati kunatayo dagitoy awan naganakda kakabsat. Ket laglagipon nyo nga ay ayaten ida ti Diyos. Isu nga tigapuna kuna na ijay Jes 18 matlaing ket isu aramaten na ti kinahustisya. Ti kinahustisya ket dayjay panagayat ti Dios kakabsat. Laglagipon nyo dayta. Love and justice agkoy-kuyog dagitoy kakabsat. Isu nga ibagbaga na nga gaputa inayat ti Dios ida ket masapul met kakabsat nga ayaten ta ida. Ano kayat tayo nga may yan ninaw, dahil nga ayat, niya po Isus nga panagayat iti Diyos kadakwada, Pastor. kas may isa nga mamati, dapat dahil maipakita mo. Launay, Pastor. Tapno mapatalgadan, dahil nga ayat, nga inpakita ni Apo Diyos kadakwada. Kaya saan lang na dyan nakamsat? Dahil versikulo 19, kuna nagapuna, ayatin nyo, tigan-gan na, ta, nagganganat kayumot iti daga nga Ehipto. Kaya yung tibilin na yung kapsat, dahil ito'y kamindistrom nyo, dahil ito'y may kadwang alintag. So nga, itibilin ni Moses kadakwada, ayatin nyo dagiti ganganat. Napadasan nyo mo, nagbalin na ganganat ijay, Ehipto. So nga, dahil tati napindas na kaharit kada tayo ay nakapsat. Napadas tayo mo, tinagbalin nga nagganganat iti Ehipto, iti Basol. Nagbalin tayo nga tagabo Pastor Binti iti Basol iti panawon nga datayo iti Ehipto nga daytoy ket isimboluan na iti Basol. So nga no napadasan tayo dito nagbalin nga gangan na iti Basol iti bili na kada tayo rumbeng met nga nya ayaten tayo dagiti gangan na nga adda iti gangan na iti Ehipto ken no mabalbalin Pastor Binti tulungan tayo ida nga aunan, nga iturong nga mapan iti mangted waya-waya kadakwada, iti panaka kautibo da, iti kinaganganada da, ijay Ehipto, Pastor Bideng. Ti problema no maminsan, Pastor, nga makitkitak dito, imbis nga tulungan tayo nga aunan ida kuma. At adamot nga italmud dayo no maminsan kakabsat. Ket saan ako nga mapasamak na ida? Apay, talaglagipon nyo nga ipagpalagip na nga da kayumot idikit na iremrem kayo ijay Ehipto no na kautibo kayo jay ket kunana nga isu nga ipalpalagip na kada tayo nga imbes kumang nga datayo ket italmed tayo ida tulungan tay ket kida nga tumakdermet kakabsat. May sapay nga ibagbaga na ditoy ket tapno no apay nga niya dagiti rason nga ayaten tayo dagito nga gaganait ket tapno ti kastakot maisagana tayo iti panaki meeting kuna tayo panaki sabat tayo kini
Apo Dios kakabsat. Akas kunain, ija Deuteronomy 10, versikulo 17 tati kunana, tani Hyuba a Dios yo, iso ti Dios dagiti di Dios. Kinapo dagiti apapo, ti dakkel a Dios, ti man nakabalin, kin nakabutbuteng, nga awan idadaduma na a tao, wenno di agala ti panuksok. So nga, may tayo nagkabsat niya. Nung makita tayo dito, dayjay rason no apay nga itan tayo dagiti estranghero, wenno dagiti ganganat. Dito ay tayo nagkabsat. Dito ay makatulong kada tayo, Pastor Benji, nga mangisagana nga asumabot kini Apo Dios. Kaya nasa wala tayo nagkabsat, notar-tari paktum dagitoy, naka-araramidam iti bagim, iti biyag mo, nga isagsaganam, dahil isasabot kini Apo Dios. So nga, busy ka, nga agar-aramid iti trabaho na. Kahit saan lang tayo, Pastor Benji, no dikiti sumaruno, nga makita tayo, isagana tayo pa, iti bagbagi tayo, nga makipulapulmot ka dagiti sabsabali. Sabsabali. Dito ito nakabsat, so kung na di nasanto ng sarad, dakay ti asin, kaya nasawon makipulapul ka, tapno makaitod ka iti raman, kadagiti sabsabali. Kasi mo lang ito ay nakabsat, kaya nuhan tayo makipulapul, kasano tayo nga rod nga makaisagana kadagiti tattao. Kasi ibagati tattao, kasano nga tattao, Pastor, panawon mo iti COVID, panawon mo iti pandemic, sasadutin. Na kayo mo, kunana, ay ito nakabsat, gusto ko naramidan tayo kad iti media evangelism tayo. So naramidan tayo iti online evangelism. Tapno iti kasta, dagitoy nga tattao, numan pa'y awan iti face to face, baban iti panagbuyada, kadag iti cellphone da, iti TV da, panagdangig da kadag iti radio, kadag iti AWR stations tayo, ay ito nakabsat. Dahito iti guntaway. Tapno iti kasta, dagiti tattao, kat makapulapul tayo da, mamuanda, iti kay papanan, iti pan na kay salakan, nga da kina pa Jesus, Pastor Benji. Wan, Pastor, kan may sapay kakabsat, kit dito nga pan na kay sagana, ti pan nakasukog, kin pan nakatungpal, kasman lat datayo nga, may sa tayo nga estranghero, kin DJ pagtungpalan tayo kakabsat. Nga datayo kit may laglagipen tayo, kung kuna tayo itatay, nga may sa tayo agang ganait dito lubong. Amin tayo kakabsat kit naggangganaet tayo dito lubong. Ngem, babaan iti dahito ngayon tayo panagad-adal kakabsat. Kit makita tayo, masukog tayo dahil kababalin kakabsat. Nalaglagipin tayo nga datayo kit maysa tayo met nga gangganaet idi. Kit itata, agturong tayon kakabsat. Ijay pagtungpalan tayo. Ti pagtungpalan tayo awan sa bali. So saan nga ti pan na kay salakan tayo. Well, Pastor Benji. Anya ba'y kain talaga kapsat? Anya iti kalikagom. Mapay nga ayaten tayo daytoy nga estranghero. Winugan ganay. Iti kalikagom na ito na kapsat. Iti kababalin tayo. Nga kasmay sa nga mamati ay ito na kapsat. Datayo na minsan nagbalin tayo, Pastor Benji, nga tagabo iti basol. Dahito iti status tayo. Dahito iti galad tayo. Dahito iti kasasad tayo. Kino nagbalin tayo nga tagabo iti basol. Ngam, dangam na Pastor Benji, ngam, nasarakan tayo mo iti dalan. Nga rumwar iti panakatagabo tayo iti basol, nga iti dalan nga wan sa bali, nga po Jesus. Correct. Iso nga, dahito ito nakabsat, dagiti gannaet, nga nagbalin tayo, idi nga napadasan. Iti karit kada tayo tata, kit iso dayjay, mangkita tayo dagiti ganganat mo nga dayti basol. Nga isumot iti dalan tayo nga mapan ken Kristo tapno masarakan da iti waya-waya, Pastor Benji. Wan pa. So, nga laglagipen tayo ket amin tayo kuna tayo ag gangganaet tayo iti daytoy nga lubong kunak man. Ket ibagana nga binsa-binsa itay nga kuna tayo nga natagabo tayo iti basol, ngem nalukatan tayo, itata, ibagana met, nga ganganaet tayo dito lubong, nga haan tayo nga agtaginayon dito, Pastor. Adda itinsagana ni Apo Dios nga lugar nga idjay isunto ti permanente nga pagyanan tayo. Saan tayo
nga agnanayon kakabsat, iti daytoy nga lubong, gapu tatagabo, awino, ganggana tayo, iti daytoy, apagpagyanan tayo ita. Kano kasang rogan, Pastor Benji, nga tayo, kat nagbalintay nga tagabo iti basol, ganggana tayo iti lubong, ngum nasarakan tayo iti waya-waya. Itatan, anyang rod iti mission tayo. Wine Kano anya dagiti aramiden tayo. Tamno iti kasta, kat makaitid tayo iti inanama, kadagiti ganganait, nga adda kadagiti arubayan tayo, nga adda ti ruwangan tayo, nga adda ti karuba tayo, Pastor Vijay. May isang misyon wenno aramiden tayo kakabsat. Ket dayjay panangibingay tayo kakabsat. Iti ragsak iti pannakaisalakan. Ibingay tayo kadia kakabsat. Gaputa na ilapsot tayon. Manipod iti pannakatagabo iti basol. Ket gabot tadan iti ragsak iti puspuso tayo kakabsat. Ibingay tayo mo daytoy nga nasarakan tayo kakabsat. Awan sa bali no saan nga ni Jesus. Isu ti dalan iti pannakaisalakan. Isu bagbagana, ibingay tayo, daytoy nga ruden kakabsat, ti aramiden tayo. Awan ka din ati sa baling aramiden ti maysa nga tao, nga mamati iti Diyos, no saan nga daydi panangibingay na, iti na saraka na, dayta iti pannakaisalakan, kakabsat. Kinsan lang nga dayjay ito nakabsat. Di taripatuan tayo, iti maysa nga ganganait, nga kas agbalin nga umili iti nainlangitan a lugar. Kanyan nga nagmayat na ito nagabsat. No kasday iti panangtrato tayo. Nga dagiti tattao nga makapulapol tayo, masabat tayo, ket ti panangkita tayo, umili da iti pagarian iti langit. Anyan nga ito nagabsat nga nagdakkel, nga gundaway, nga agsaknap, iti damag iti panakay salakan. So malaglagay pa tayo din nakapsatsan lang nga dayay. Isu nga intuno bigat kini intuno November 6. Mapasamak dagiti mas baptisan tayo din nakapsat. Hanlang at kadagitoy nga okasyon nga taripatuan tayo, trataran tayo dagiti tattao nga kas umili iti pagarian abis dagiti agbalin ka di daytoy nga lifestyle tayo Pastor Vijay. Balin tayo kababalin. So nga dahito ay dalagabsat, nuapay nga taripaktuan tayo, dagiti ganganat, kadagiti ruruangan tayo. Pastor Vijay, nga iti pangsira nga panunutan, nga idad mo kadayto nga daw. No may surat dagiti linteg, kadagiti puso tayo kakabsat. Kit kuna naman, kit agbalin man daytoy kumanga maisiminto, kuma iti puso tayo kakabsat. Daytoy nga malagip tayo ket daytoy Deuteronomy ket pannakaibinsa-binsa manin iti linteg naglagipon nyo dayta ket isu nga ron nga ibagbaga na nga maibinsa-binsa manin itata kada tayo ket daytoy kumanga linteg ni Apo Dios nga ayatem dagiti gangganaet iti ruruangan mo ket isu kumati aramidan tayo kunana kakabsa ti panagayat kadagiti gangganaet ket maipakita babaen iti parabor kinayat ni Apo Dios kakabsat. Ijay puso ni Jesus masarakan tayo dayta kakabsat. Amen. Dayta iti pagtaudan, dayjay panagayat iti ganganait. Kadayjay ayan iti puso na Jesus masarakan tayo iti ragsak. At kamod tayo tagpararag tayo. Bendito nga Dios sa mami anilangitan. Wanyan nga nagayat ka kada kami. Wala po. Ta iti libro iti Deuteronomio. Inpakitam kada kami. No kasano iti nalatak apanang taripato ken panagayat dagiti ganganait. Ganganait man nga napanglaw, ganganait man iti basol. Wala po. Ag titinulong kami tapos iti kasta ipakita mi iti dalan iti pannakaisalakan Lakit nga dakin ni Apo mi Jesus. Itod mo man Apo dahil nga tarigagay igsag tunggal may sa kada kami. Nagyaman kami iti panangdengig mo dagiti akararag mi itinagan na po may Jesus. Amen. Aytan nga kakabsata, agyaman tayo iti
gundaway, kaya nga panawon nga interview, sapay kadita, agkikita tayo into nubigat, kadagiti mas baptism tayo ken kastamay into no, sumaruno nga Sabado, November 6, iti simultaneous mas baptism tayo kaya tayo nakabsat. Sapay kadi, kaniya po Diyos, iti magtulong, isag tunggal maysa, kada tayo, makipasad tayo, ken makipagkararag tayo, nga iti pan nakabalin iti Espiritu Santo, ket masagrap tayo. Diyos tagngina, amin, kada kayo. Dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo, kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgadan ni Apo Jesus dayta, idi suna ket naibartay, ket nailansay di cross. Ti Diyos iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw.